Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана кхо дош Ӏемар ду вайна. ЦӀом ду, хартумун, хобот. Цунах кхолладелла цӀомберг ю. ЦӀомберг хӀун ю? Филун, слон. ХӀинца фил Ӏарби маттахь ду, нохчаша пила аьлла тӀеэцна Ӏарбишкара, хӀунда вай пила вай махкахь яц, ехаш хӀума яц и. ТӀаккха вайна пила мичара езна, дин тӀеэцча, тӀаккха асхьабил фил и вай Къуръан чуьра аяташ иштта девзина вайна, иштта и фил аьлла, тӀеэцна вай пила аьлла. Амма нохчийн маттахь цунна цӀе ю, цӀомберг ю. Дика дуй? Фил, пила хилар хӀун ду? Фа ца хилар вай маттахь. Цундела фанарах панар олу вай, иштта филах пила олу вай. Дика ду, цӀом ду, и гуттар а жима хилча и цӀом ма, цунах цӀоьмалг олу, цӀоьмалг. ХӀинца хӀума жимаш хенахь, иштта лагадилла вай чеккхенга. Ала дашна дакъа ду, дакъалг ду, хӀума ю, хӀуьмалг ю. Дика ду. ЦӀоьмалг ю, цӀоьмалг хӀун ю? Хоботок ю гӀазкхийн маттахь. Ӏарби маттахь заллуматун ю. Заллума. Заллума хӀун ю? И сагалматаш, са долчу хӀуманаша кхача яа хӀума юуш лело хӀума ю. ТӀаккха цӀом хуьлу иза, амма жима йолу дела цӀоьмалг аьлла вай цунах дуй. И цхьа чулацам бу цунна, цхьа маьӀна ду цунна. ШолгӀаниг хӀун ду? Фасила, запятая. ТӀаккха фасила хӀун ю? Йозанехьа къамела, тӀаккха дӀасакъастадеш, тӀаккха кхетавархьама къамелах лелоша, тӀаккха леладеша хьаьрк ду кхин. Фасилатун. Иштта хӀума ду. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.